кешінде саат 10-да келгенбіз. Мына уже бүгін таможняға жақын қалдық. Мұрда үйде жатқанда ұғып отқанбыз. Пробка көп, 4 күн 5 күннен бері жатамыз деген сөздерді ұғып аттық та. Жоқ, келсек, Құдайға шүгір, мына жақын еле таможняға қалдық. Кешінде келіп еле уже жетіп қалдық. Бүгін бұйырса өтеміз. Берге жылынып келгеніме азы бір жарым күн болды. Құдай бұрса 5-6 сағат өтем деген ой бар. Россияға сүшка. Сқафырыпты. Документтер нормальный бардық.